Rimchaksoa changsatai ia nikgitaba fresh video-na, unigimin fresh and fresh, fresh manchasa, unigimin notunsa, tajasa da·alni video-de, unigimin jebongbo, na·simangko mitela, jen angni birthday-ko ma·simang angko wish ka·ataha, happy birthday ada, happy birthday no angjong natgipa, na·simang sakantikon mitela, unigimin na·simangko mitela dona sikjaming, sweet rongsa man·jaoba, tangka gongsa dongjaoba, jako salam ka·ede na·simangko mitelna sikachim, diba nikjaha, aro jemangan angko nikgimingna photo ka·na krajonga, da·siba ia kni ratmitingo ia. Kni ratmitingo ki·sangcha bani bi·saranganmang. Jrip jrip photo-ko ari nika nika, daba nongko nika, nikja dongja, nangko nika, photo ka·koba na·aba niongna ia video-ko. Unigimin jebongbo na·simang aganbida, ada nangode ada, ra·ode jong, ra·ode jong, ada ba jong hai photo ka·na, ine name aganbida. Anga sli sli post ka·e on·omba. Nong·aijajok, nangming angming photo ka·ode, ia an·ching ga·suinamang. Unigimin jebongchina ian da·alni video-na an·ching re·bana, topic-ona. Ian da·alni topic-de, Saldorik, the great singer, Garo Hills-ni mingsinggipa singer-nasa, da·alba anga ra·bajok. Da·alni video-kode, ian gitni title-de, Simbra Nang·na, Miss You na, English-ba sea donga ino. Unigimin hai, an·ching joljol, somaiko waste ka·gija, ia video-ra mai gital nikaniko nikna man·a, an·ching joljol video-ko niming, reaction-ko on·ainaha. Hai, hai. Bachajok. Volume full on·isa da·al knake. Git ga·suaha ide. Ayo, ruta de. Important notice. Ian dake segiparangko name poraibo, aijok. Copyright man·a. Haida, anga mai ong·gen, anga ma·sija, angaba biade biataming. Wai. Oh, photo-ko lekkarango dape dona, ua bi·sarang gita na·ba, adaba. Nisla, dape chijeng pli. Uangchame angni ka·sara nang·na simbraenga. Nikenga nang·ni photo-rango na·a silbatenga. Tip top ong·baia gitrangde, unigimin Miss You ine aganeba, Simbra Nang·na ine aganeba bini git title. Unigimin chel·aosa dongengakon burigipa, haida, nimo, nigisa ia burigipana simbraesa bide gitko ring·engakon, unigimin git ga·sua, chel·aniko mikcha donggiparangde, simde simbra nuan, aijo. Padingan sila. Mande sila de. Angni chamera. Yes. Chel·aosa dongenga. Wa·jolchi ka·ataia da·alo nikjok, wa·jolchi. Wa·jolchi ka·anora, ge·sa video-ko nikeming misa, ge·sa viral ong·ba video-ko nikeming gisik ra·jokba. Wa·jolchi ka·bebea ua bi·sarangma, dal·anma. Indike dakaro, wa·jolchi ka·a, wa·jolchi ka·a ine anga aganeba. Aba buari bujaha. Aijo, aba buja. Mitamde wa·jolchin ka·bebea. Diba bisongde wa·jolchi, wa·jol ga·supachisa kongen bilna man·guachiha. Gangguachiha. Sengsoenga nang· re·baako, jumangba. Sengsoena burigipani re·baako kaida December-na 24th-na re·baako sengsoengen danang. Re·baboda angko grongboda, angna tongna nang·ko sengenga. Re·baboda angni sambona, nang·ko gipatna sikenga. Re·baboda Zoom ka·e nibo. Nono ekdom sila. Angko grongboda, angna tongna nang·ko sengenga. Ayo. Re·baboda angni sambona, nang·ko gipatna sikenga. Skangoba angko tol·aha, na·a angko simbrataha, na·a. Skangoba angko tol·aha, na·a. Tale betbet nan gualenga, maina mesaba sila, me·chikba sila, Saldorikode ma·kul jinua, au, body-ba tip top, mandeba height-ba tip top, ku·rangba tip top, gimikan tip top ine aganani san talde tip top, tip top, tip top ine agane dongana agrede. Niki dakaro mature ong·giparangni gite ga·suaia. Aganjok, hai ong·jok, hai ong·jok. Da·alba ia electric guitar-ko current gnang dokengakon da·alde nikjengaha. Current dongna nanga da·alde. Jok, ekdom mande silaia mandede. Digi mandeba chananga. Chanang bate nika nang·ko mo. Ia gitko ari gisik ra·jok ia mandeko nikode mane mande chanang aro aida binan ring·aba ring·aro saiani mo. Ang ka·tongo nang·kon dona. Ka·sa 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 agana. Chel·a donge simbratenga. Na·a angni sambao ong·jaoba. Ang ka·tongo. Kong wakgipa apple, kong wakgipasade. Tabletan. Nang·kon dona, o ang ka·sa, angni ranira, na·ara nampaengama. Oh, gitan chi nangchakenga da·alde, ichi. Chi nangchaka maina gimikan nangchaka ian chel·aniko mikchakba haida na·song pante nomilrang, na·simba mikchatangko simbrang nok sabade 24ko December da·o chutti man·ako senge dongan ruti nikongnok, bilsi sangtan nikongnok antichangsakon. Ma·sina ska nang chanchiako angna simrajama. O ang chame angni ka·sara. Background-kode ma·sina sikade. Dongtoatja angni gisikko angko rongjawama. Unigimin gitkon donmatcha, donmatchaha donai, donataijok. Jara full-ko nidilode, nongko botni nidilode, nong nijanoro. Na nong bisongni video-ko, official video-ko, original video-ko nijanoro. Ina are da·alde nongko nina askatibang donongjok. Inigimin nina askongde iangbo description-chi link-ko on·atenga, bisongni channel-koba mention ka·atenga, bisongni gitkoba mention ka·atenga, unigimin re·angbo. Unigimin je je angko Facebook-o aro Instagram-o follow ka·gija, unigimin ka·bo, anga update-rangko on·atenga, indaka gitrangko niming anga aganatgen. Next time-ode Facebook gita aro Instagram gita. Unigimin follow ka·bo ta·rake, ka·machi iangeming description-ko on·atenga. Aro je je subscribe ka·gijachim, next time-ode na·simangde angko nikjajoka. O, nikai niknoa, indakoba golpona man·jajoka live stream-rango. Live stream-o da·ode anga mai dakena, je jen subscribe ka·a, unasan anga comment ka·na on·ainok. Ine na·simang gaura dakonga, nede nionga, subscribe ka·jonga, katpronga ia. Unigimin mitela, jen subscribe ka·a, unigimin na·simang angni ge·sa channel-koba iangbo subscribe ka·bo, ukoba anga description-o on·atenga. Uan vlog-sa, iade vlog video ong·gen. Anga ka·na chanchingjok vlog video-ba mo. Ni an·ching Christmas-rango chrok ka·gipa an·ching vlog ka·na, video ka·na, ine chanchia anga ikoba tarionga. Namen jebongbo da·alni gite ekdom ma·ko aganaia. Indi indaka mande dal·giminrangni, mature ong·giminrangni, mande silgiparangni gite ga·ba ga·suaria. Ian bisongni mature ong·gipade git ga·sua. Unigimin bi·sa aglekrangni gitming, bini gitming tosusae, ichabak ge·sa, ichabak ge·sa, earphone tikimangba knae kna susabo, katta mingantian ga·sua, aro katta ge·prakan ga·sua. Earphone tike knaode katta ge·prakprakon kna rikna man·a ma·sijok. Unigimin bi·sa aglekrangni bisongniko skibo, ada saldorikchiko ga·sua gitba, aro mandeba silarahaia. Basiha kal·atongakon gitkon, film maibakon videokon. Mande silgijarangkode chinggitakparangkode bacha ra·ne mo. Uff. Sugongjaia agasakoba mande silgijachide dongdika rodikahaia. Jikman jana kenbia. Unigimin jebongbo ian da·alni videode maiko agangen, ga·sua, ga·sujok, ga·sumanchajok. Unigimin an·ching next video grongna sikode, subscribe ka·ai, like ka·ai, jaksi jasi bija, donaibojok, an·ching grongaigenok.